Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu David Dias Ximenes Mandati relata, selebrasaun loron FALINTIL ba dala 51 iha dia 20 Agostu, tinan 2026, tenke sai referénsia ba jerasaun foun iha rai doben Timor-Leste. Deputadu David Dias Ximenes Mandati hato'o mensajen hirak-ne'e liuhusi jornalista sira iha resintu Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál hateten, selebrasaun loron FALINTIL 20 Agostu, governu presiza reflete ba kotuk, hodi buka referénsia husi asuwa'in sira-nia espíritu luta iha tempu libertasaun rai doben Timor-Leste. David Dias Ximenes Mandati afirma, relasiona ho komemorasaun loron FALINTIL ne'ebé besik daudaun iha dia 20 fulan Agostu tinan ne'e, nia husu governu atu reflete FALINTIL sira-nia espíritu luta ba libertasaun rai doben ida-ne'e, presiza sai referénsia ba jerasaun futuru rai doben ida-ne'e nian. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e esplika, ema barak dehan, labele haree ba kotuk, haree de'it ba oin, maibé ne'e la loos, libertasaun husi kolonializmu remata ona, maibé espíritu kolonializmu sei eziste iha formatu seluk, tanba ne'e mak loron FALINTIL dia 20 Agostu mosu atu fó lian ba povu maubere hodi deside nia destinu rasik. Enkuantu prosesu deskolonializasaun tenke la'o ba oin, maibé impedimentu barak, entaun ho situasaun ne'e FALINTIL mosu hodi responsabiliza luta. David Dias Ximenes realsa, nonu governu desizaun hili Matebian sai lokál sentrál selebrasaun loron FALINTIL tinan ne'e, hatudu sinál importante, tanba Matebian hamutuk ho baze de apoiu seluk, hanesan Kablaki no Ramelau, sai símbolu terus no rezisténsia povu nian. Ema kotuk. Ohin loron ita hotu-hotu ko'alia dehan katak lalika haree ba kotuk, haree de'it ba oin. Mas ne'e la loos ida. Haree ba kotuk husi atu buka referénsia. Para ita hatene tuir ita-nia an agora iha ne'ebé. Tan saida mak ita ko'alia hanesan ne'e, haree ba kotuk para ita hatene an ohin loron iha ne'ebé, ita atu la'o ba ne'ebé. Espíritu be 20 de Agostu ninian, ne'e atu dehan katak, atu liberta rai ne'e husi buat ida be dehan katak, husi kolonializmu. Momentu ne'e kolonializmu la iha ona. Mas, balun sei esforsa an atu hetan fali buat ida ita bolu dehan katak neokolonializmu. Tan ida-ne'e mak prosesu de deskolonizasaun la'o hela. Ema balun hakarak oinsá mak impede prosesu de deskolonizasaun ida-ne'e. Entaun, buat 20 de Agostu mosu para dehan katak, loloos karik prosesu de deskolonizasaun ne'e atu iha nafatin, maibé tan de'it be buat ida be iha fali be impedimentu balu, maka prosesu de deskolonizasaun la la'o, porque prosesu de deskolonizasaun ninian na'in mós la iha tiha. Ne'e maka 20 de Agostu ne'e mosu atu fó lian ba povu maubere atu ko'alia kona-ba ninia destinu. 20 de Agostu mosu tiha, maka sekuénsia barak maka mosu mai até invazaun to'o, to'o 24 anos de luta maka ohin ita bele hetan buat ida be ita bolu dehan katak ukun rasik an ida-ne'e. Ida-ne'e maka espíritu be 20 de Agostu ninian, maka hotu-hotu tuur hodi hanoin 20 de Agostu momentu ne'ebá ne'e, ninia be signifikadu mai ohin loron ne'e iha valór ka lae, ita tenke tuur hamutuk hodi hanoin kona-ba 20 de Agostu ida-ne'e. Tanba ne'e Deputadu David Dias Ximenes Mandati husu governu labele halimar ba istória, tanba terus ne'e la fasil, husu mós uza komemorasaun 20 de Agostu ne'e la'ós de'it serimónia, maibé tenke sai momentu reflesaun hodi harii futuru ho espíritu dame. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.